Nèka napa kèng korsèna rajâ ghâllu, napa kèng ghulâ sè kènè' ghâllu nèka? Enga' sè kalowarga, biyasana ghulâ toju' ngeppas nèka. Nèka serba rèpot, neng-enneng è adâ' ghulâ lesso, nyandher soko ngangko bhumè lanjhâng ghâllu. Nah, nèka na rajâ ghâllu nèka. Napa ghulâ sè kènè'? Terrossaghi ngèdhâ rèna. Lebur enga' sè nompa' beca' kok rèng onḍâ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. فالصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد أبي القاسم الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه وابتعاده، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. صدق الله العظيم. أما بعد. علماؤنا الأعزاء ومشايخنا الأجلاء, para alim, para ulama, para masyayikh, para ghuru. Secara khusus ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Mujib Hasbullah, sè sanget abdhina amolja'aghi. Ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Khairul Anam, ajunan sè molja Kyai Haji Muhammad Bakri, bân dâ' sadhâjâ para kèyaè, sadhâjâ para ghuru sè ampon hadir, nyo'on sapora ta' bisa nyebbhut asma ajunan satu per satu, karna bhâdhân kaulâ ta' onèng dâ' asmaèpon. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut, sedikit pun ta' mengurangi ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, sè nyeppowè kampong, sè nyeppowè dusun, secara istimewa sè nyeppowè dhisa. Ghi ka'dinto Bapak Muhammad Hasan beserta seluruh jajaran parabut-parabut dhisaèpon, bân sadhâjâ hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, ngèrèng asokkor bân amojhi dâ' ka Allah kalabân kabâdâ'ân sanget samporna. Iman bân Islam èpacekka' è dâdâ bân è atè kaulâ ajunan, kalabân kaparèngan nè'mat sehat, kalabân sempat, kalabân suasana sè sanget saè, bâri' saarèyan ojhân ta' ambu sakalè. Alhamdulillah, samangkèn sareng Allah èpaterrang, sehingga kaulâ bân ajunan bisa ngajhi kalabân tennang. Samoghâ'â kasaèyan sè èparèngaghi Allah è malem samangkèn ka'dinto tandhâ kaulâ bân ajunan èpasaèya sareng Allah sampè' dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma amin. Shalawat bân salam moghâ tèbâ dâ' ajunan Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto sè ampon abhâkta kaulâ ajunan minadz-dzulumati ilan nur, dâri kabâdâ'ân petteng èghibâ dâ' ka tèra'. Sè èmaksod petteng ca'èpon ulama al-jahlu, budhu. Sè èmaksod tèra' ca'èpon ulama al-ilmu. Sehingga kalabân èlmo sè èbhâkta Ghustè Kanjeng Nabi, sadhâjâ sè hadir malem mangkèn bisa abhidhâ'aghi antara halal kalabân haram, antara hak kalabân batil, antara saè kalabân jhubâ'. Pangarep sè palèng rajâ dâri kaulâ bân ajunan, samoghâ sadhâjâ sè rabu dhâddhi orèng sè kèngèng syafa'ahèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma. Sa'at malem samangkèn ka'dinto ada dua acara yang digandeng. Sè pertama, dzikra maulid, ngènga'è kalahèrannaèpon Ghustè Kanjeng Nabi. Sè nomer duwâ' ka'dinto salameddhân dhisa. Salameddhân dhisa nèka padâ bân salameddhânna masjid. Masjid bâdâ salameddhânna, ta' ènggi? Dhisa bâdâ salameddhânna. Anapa masjid mè' èsalameddhi, dhisa mè' èsalameddhi? Padahal dân kaulâ molaè lahèr sampè' mangkèn ghi' ta' toman mèreng kabhâr bâdâ masjid, bâdâ dhisa maso' naraka. La dhisa nèka mè' èsalameddhi, jhâ' dhisa ta' maso' naraka. Nyalameddhi dhisa nèka aslina bânnè dhisana sè èsalameddhi, tapè ahlul qaryah, penduduk dhisa. Ajunan sè rabu nè, ketika èsalameddhi malem mangkèn, insyaallah dhâddhi orèng salamet. Amin, Allahumma. La kalabân cara ponapa dhisa nèka bhâkal salamet? Kalau dalam firman Allah yang dinyatakan dalam Al-Qur'an, "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Andaikan penduduk desa melaksanakan dua perkara, yang pertama iman kepada Allah, yang kedua wattaqau, takut kepada Allah. Sè duwâ' ka'dinto sarat manossa salamet dhunnya, salamet akhèrat. Iman nèka lakona atè, tako' nèka lakona bhâdhân. Karna tako' nèka secara definisi global, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi. Sadhâjâ parèntana Allah èkalako, sadhâjâ laranganna Allah èjhâu. Nèka napa kèng korsèna rajâ ghâllu, napa kèng ghulâ sè kènè' ghâllu nèka? Enga' sè kalorga, biyasana ghulâ toju' ngeppas nèka. Nèka serba rèpot, neng-enneng è adâ' ghulâ lesso nyandher soko ngangko bhumè lanjhâng ghâllu. Nah, nèka ana rajâ ghâllu nèka. Napa ghulâ sè kènè'? Allahumma shalli ala Muhammad. Lo, napa, Bu? Ghulâ ma' kènè'-kènè' nèka vaksin lopot tètto', Bu. Mon sampèyan kodhu vaksin, ya. Arè dulat. Bâ ghulâ ya mbâ' karo Sumennep. Sumennep ghulâ toman ya mbâ' è Bundâjâ, kèng alhamdulillah. Polisina bersahabat. Yâ, jhâlingngaghi mowa ghulâ ta' tèghâ ngara, "Yâ torè, yâ torè, Kèyaè," yâ. È Mekkasân ya mbâ' ghulâ buru, ya mbâ' bun lao' panglèghur buru ka Propo, ya mbâ' Propo buru. Jhâ' ghulâ kèng tako' ka jhârum è bâdâ remma. Jhâ' bânnè kèng ta' ta'ata ka Pa' Kalèbun, kèng tako' ka jhârum tajhem. Jhâ' ghulâ makè compo' sè biyasa karo maksin. Apa kopa' kakè, Bu? Enga' sè ngartè ta' neng-enneng. Kèng karo è Sampang ghulâ sakalèyan ta' neng buru. Mekkasân bisa buru tho', Sumennep ghulâ. Bhunten bi' polisina ètemmo jhâ' tako' ètorot. Sampang sakalèyan ta' neng buru ghulâ. Moter bâli' pateppa' ka trotoar, yâ ta' bisa jalur satu arah. Nèng maso' kantor bupati, abbhu nèng vaksin. Napa-napa polè mobil bân sapèda bisa kalowar. Orèng ta' bisa kalowar. Adhu, nèng vaksin ca'na ghulâ dâ' remma nè. Ghulâ pangajiân mè' la para' amolana. Akhèrra kabbhi orèng ya mbâ' ta' bisa kalowar, ghulâ surban pas èkala' èkolpet koca pas pamèrèng bi' ghuna. Pas nyalada rè bun tèmorra ka Bundâjâ, sè laèn ya mbâ' haram ghulâ pas èterro'aghi bi'-dhibi'ân, bi' polisina ghuna kana' kènè' maèn lèker ngara. Kèra-pèkkèr ontong kèya dhâddhi rèng kènè' ca'na ghulâ. Ontong ka' ongghu. Jhâ' ca'na polisi ngara makè ya mbâ' ta' kèra andi' KTP. Èjhâlingngaghi mowana macem omor 13 taon ghi' nèka. Haram ètorot ghulâ, Bu. Lakar sanèka. Kèng karo mon man-kamman ghulâ kan èco-koco polana kènè', tè'-dântè', tè'-dântè' kapan dâteng. Aslina nè' kènè', èko. Jhâ' ghellâ' ghi, Bu. Jhâ' sèlèng bhungkana, makè bhungkana kènè', samangka jiyâ bhungkana kènè', buwâna samangka. Yâ bâdâ bhungkana accem, bhungkana rajâ, buwâna ontongnga lanjhâng, Bu. Accem, pentong bân dhibi' ko' sakalè. Dhâddhi makè nè'-kènè' nèka bâdâ keistimewaanna, Ka'. Salaèn bi' polisi ya mbâ' ghulâ ètoro'aghi. Alhamdulillah, ontongnga dhâddhi nè'-kènè' ca'na ghulâ. Salaèn compo' ca'na nè'-binè' makè ghulâ abit ta' berrâ', Ka'. Apa kakè, Bu? Allah, teppa' karè ngapa dinna' rè? Maksoddhâ ghulâ makè la sapèdaan abit, ban sapèda ta' sèkèng. Oh, peccol ngara bhender. Allahumma shalli ala Muhammad. "Lau anna ahlal qura amanu wattaqau "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, walakin kadzdzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun." Andaikan penduduk desa iman kepada Allah, andaikan penduduk desa mempunyai takwa kepada Allah, "La fatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard," Allah akan buka pintu barokah dari langit, wal ard, yang dari bumi dikeluarkan. Maka sadhâjâ ojhânna ojhân rahmat. Dâri bhumè sè nyolbhu' tombuwân dhâddhi lan-jhâlân rejhekkè sè barokah. Sè penting iman bân tako' dâ' Ghustè. Tapè kan nyatana mangkèn malarat, èngghi napa èngghi? Justru ca'èpon Gus Dur, "Ghâmpang kabhuju' napsu angkoro ing pepaèsè ghâpèyarè dhunnya, iri lan miri soghiè tonggo, molo atine petteng lan nista." Arami cengngeng, tè. Kan nèka ta' ngartè sampèyan. Oh, ya padâ iki. Ya kan padâ Madhurâna, Buk. Jhâ' sampèyan Sumenep, ghulâ Bhângkalan, ta' kèra polana sampèyan bun tèmorra Madhurâ, ghulâ bun bârâ'eng padâ Madhurâ. Kèng orèng ta' parcajâ mon ghulâ kabâlâ rèng Madhurâ polana mowana nga' rèng Arab, kok. Pon sareng, "Ya Rasulullah, salamun, ya Rafi'asy sya'." Atfatan ya ji. Ya uhailal judi wal karami. Ya uhailal judi wal karami. La, tapè sayang, justru panyakètta manossa, iman, takwa nèka bisa èlang ghârâ-ghârâ sèttong, dhunnya. Hubbud dunya wa ma fiha, lebur ka dhunnya bân essèna dhunnya. Lah, makanya Rasulullah itu tidak mau ka dhunnya nèka Kanjeng Nabi ta' kasokan. Anapa? Dhunnya nèka maloppa'an manossa dâ' Ghustè. Maloppa'an dâ' Ghustè. Makanya Rasulullah dulu menyatakan, "Saya'ti zamanun ala ummati." Nanti di akhir zaman akan datang tiba masanya kepada umatku, "Yuhibbuna khamsan wa yansauna khamsan." Umatku di akhir zaman akan cinta terhadap lima perkara dan melupakan lima perkara yang lain. Yang pertama, "Yuhibbunad dunya wa yansaunal akhirah." Lebur ka odi'ân dhunnya, loppa jhâ' bhâkal bâdâ akhè. Lebur ta' lebur ka dhunnya? Mangkana manossa nèka lahir, ca'èpon ulama, tanangnga mergem. Arapa mè' mergem? Manossa nèka andi' tobi'at, terro jhung nya'-bânnya'na, terro dhing dhibi'â kabbhi. Terro èkaandi'â bâng dhibi' kabbhi. Èngghi napa èngghi? Serrèng ghulâ aberri' conto, mon kadhung tasala, manossa bân makhlukka Allah sè laèn sara'an manossa. Ketthang, mon nemmo gheddhâng massa' sèttong, sè massa' èkakan, ketthang nèka buru. Kèng mon teppa' ka rèng Bhângkalan, sè massa' èkakan, sè matta èpèkol, èkarbèt, èyokep. Èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Lah, kalau sudah perasaan toma' ka dhunnya nèka bâdâ è atè kaulâ ajunan, maka manossa nèka ta' kèra toman bârâs arjhâng, ta' kèra toman marè. Mangkana èdhâbuwâghi, orèng soghi nèka bânnè sè bânnya' dhunnyana, tapè orèng soghi nèka sè atèna asokkor kalabân paparèngnga Ghustè. Makè dhunnyana bânnya' mon ta' asokkor sampèyan sè jhâu, sè èkarèna terro èkollèya, ta' kèra to senneng. È jhubârâ andi' sapè sèttong, sapèna nèng sèttong, kèng asokkor, "Alhamdulillah, andi' sapè sèttong, Pangèran. Sèyang engko' bisa ngarè', ta' nganggur. Bâdâ lo-parlowan kennèng jhuwâl bisa dhâddhi pèssè. Sèttong sapèna, asokkor ka Allah, èako jhâ' nè'mat paparèng dâri Allah, bhungana lowar biyasa, padahal sapèna sèttong. È matèmor andi' sapè sanga', tapè makè sapèna sanga' mon malem ta' ngèddhâ tèdung. Kèr-pèkkèran dâ' remma carana, èjhubârâ' sapè sè sèttong èbelliyâ, ma'lè èbâghi, ma'lè sapèna dhibi' ghenna' 10. Nèka dhunnya, nèka. Mangkana bahaya dhunnya nèka lowar biyasa. Èngghi napa èngghi? Andi' Avanza, ta' kèra bhunga, mon terro bis mini. Bis mini bi' Allah ètekkanè. Pas marè, ta' marè. Jhâ' andi' trek nyaman, yâ, mokko', engko' bellè kèrè, ko'. Èngghi napa èngghi? Bi' Allah pas èberri'in bi' trek, ta' kèra marè. Abu, jhâ' andi' tangki nyaman, ngangko' aèng bâng bensin, ko'. Kan sanèka manossa nè. Mangkana orèng nèka sè soghi, orèng nèka sè bhâkal bhunga. Kalau pendapatnya Asy-Syaikh Sa'duddin Fadil dalam kitab Qawaidus Su'ada fil Qur'an, bahwasanya bhunga nèka annal asla fis su'ada an tardha bima utita wa bima ubtulita bihi. Orèng sè bhâkal bhunga ka'dinto bânnè orèng sè èberri'in bânnya' dhunnya, makè dhiddhi' dhunnya sè pentèng aromasa cokop, asokkor ka Allah, èako jhâ' nèka paparèng, nèka bhunga, ètèmbhâng orèng sè la èberri' dhunnya bânnya' tapè ghi' korang, nèka asllina mèskèn. Paham? Orèng sè bhunga nèka bânnè orèng sè andi' lakè ghântheng, enten lakèna ta' patè ghântheng, kèng èsokkorè, "Alhamdulillah, dinah makè bâ'-jhubâ' sè pentèng odi'." Orèngnga maksoddhâ, Bu. Èngghi napa èngghi? Yâ, mon la orèng odi' napa-napa. Bângkè, jhâ' rèng Songennep nèka ta' bhuto bâddhâna, parlo èssèna, ta' èngghi, Bu? Makè sarongnga la mèrè, mon èssèna la yamutu wa la yahya. Bâ, cangèrèng bâto potè lao', dinah sarong atlas, la atlas, kor la èssèna meltas, èko. Andi' binè ta' patè raddhin binèna, kèng èsokkorè ka Allah, alhamdulillah. Makanya orang bahagia itu bukan yang punya istri cantik, bhunten. Makè binèna raddhin, kèng mon sè lakè' ngabâs binèna tatangghâ, ta' èghârâssa binè raddhin sè dhing dhibi' nèka. Èngghi napa èngghi? Makè binèna sabiyasa, kèng mon sè lakè' asokkor ka Allah. Enga' napa binèna saos èsokkorè, andi' binè ranjhâng, "Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ enga' kalandhâur." Arapa, Ka'? Abuh, mon binè ranjhâng jhâ' ontong luar biasa, Lè'. Mon osom pao ta' osa ngala' ghâlâ, sè binè' palandhâng ollè empa' èko. Andi' binè pandâ' sokkorè, "Alhamdulillah, andi' binè ngèlèt ghulâ, Pangèran." Asapowan sambi nabu' rebbhâ ta' osa nèngkong, maghi jhâng-manjhâng èpaghemmet. Andi' binè lempo sokkorè, "Alhamdulillah, binè ghulâ cabrak, Pangèran." Arapa, Ka', ma' èsokkor? Adhu, Lè', mon binè lempo jhâ' ontong luar biasa. Mè' bisa, makè kasor budhu paghun lembu. Kasor. Andi' binè koros, "Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ karè kolè' bân kento' ngetto'." Arapa, Ka'? Abuh, mon binè koros jhâ' Lè' pokong, Lè', adâ' modhâlla sakalè. Asapèdaan èghibâ dâ' ka Slopeng, dâri Slopeng ngallè dâ' ka Panaongan, Pasongsongan, dâri Pasongsongan pas ngallè dâ' ka Cangkarman, Buluto, nyabrang dâ' ka Gili, èghuncèng ka sapèda, abâli polè ka Bâto Potè, ebbâna sapèda ghuluwang sakalè. Jhâ' sè binè' ngambâng è budi. Andi' binè konèng, "Alhamdulillah, Pangèran, binè ghulâ konèng, ta' osa mellèyaghi Citra Beauty lècèng." Dhâddhi modhâlla irit. Terros sè konèng, bâh, teppa' ka sè celleng, "Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ potthon." Ma' èsokkorè, Ka', jhâ' binèna potthon. Pokong, Lè', mon andi' binè celleng jhâ' ontong pa' kalè. Mè' bisa, Ka'? Oh, lebur, Lè'. Mon la rè' nambhârâ' nga' satèya rè, pas matè lampu sèng malemma, nolè sè binè' èlang. Bi' sè lakè' èsarè ka tèmorra roma, dâ' emma kakè, Lè'. Ku ta' noro' bunte' è budina kèng ta' ètemmo. Bâ ma' èsokkorè, Ka', jhâ' rèngan binèna kakè celleng. Abuh, ca'na rèng to-potè, Lè'. Mon teppa' ka sè celleng, jhâ' anga', hoy. Pokoknya kalau sokkor èpakaadâ' atè bhunga tho, èngghi napa èngghi? Èngghi napa èngghi? Andi' binè èlongnga mancung, alhamdulillah, tang binè èlongnga enga' keranna masjid. Lekkas dâpa'. Terros sè mancung teppa' ka sè terpa', sokkorè. Alhamdulillah, ya Allah, binè ghulâ èlongnga asèla. Enga' kalampok kennèng ngèdhâ. Sala pèpè' pèrca. Ma' èsokkorè, Ka', jhâ' èlongnga pèrcat. Rèng binè', Lè', mon èlongnga pèrcat, jhâ' toraè, ajhâ' rèng binè' pangaro, Lè'. Pangaro dâ' remma, Ka'? Orèng binè', Lè', mon èlongnga pèrcat, ajhâ' abit sè matèya. Mè' bisa abit sè matèya, Ka'? Iyâ, Lè', soalla èlong jhâ' mon pèrcat lobângnga nè'-kènè'. Dhâddhi mon anyabâr serra' ghân dhiddhi' abit sè. Sapa monyè kocèng kènè' ngèdhâ' jâ? Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi legghâna atè, bhungana atè. Nèka bânnè marghâ bânnya' dhunnya, bânnè lakè ghântheng, bânnè binè raddhin, tapè paparèng dhâri Allah ka'dinto ètarèma. An tardha bima utita. Sampèyan kodhu ridho kalabân sadhâjâ paparèngnga Allah. Mon la atè narèma kalabân sadhâjâ paparèngnga Allah, ghulâ bân sampèyan bhâkal bhunga. Kèng mon ghulâ bân sampèyan andi' parasaan korang ngetto', toma', makè èberri'in bânnya' bi' Allah pagghun ta' kèra bâdâ na'-kana' kènè' èlang pèssèna 1000. Nangès. Jhâ' la pèssèna èlang 1000, nangès sambil sarèyan. Bâdâ rèng towa lèbât ètanya'aghi, "Bâdâ apa, Cong, kakè ma' nangès, Cong?" "Pèssè èlang 1000 ghellâ' bâdâ dinna' rèya tadâ' satèya." Èsarè. Akhèrra sè embanè makalowar pèssè 1000. "Wis, wis, kakè ta' osa nangès. Bi' engko' èghântè'ana pèssèna 1000, yâ, sè 1000. Kakè sè nangès ambu. Pèssèna sè 1000 sè èlang bi' engko' èghântè'ana." Sè 1000 pan ètarèma bi' sè kènè', bânnè ambu. Sè nangès sajân santa'. Wah, wah. Bâh, kakè ma' jân santa' sè nangès, Cong, jhâ' bi' engko' la marè èghântè'è 1000. Pas nyambit, "Jhâ' sakènga tang pèssè ghellâ' sè 1000 ta' èlang, satèya engko' kan andi' 2000 èko." Napa artèna nèka? Toma', parasaan korang. Ka'dinto ta' kèra bisa adhâddhiyâghi atè bhunga makè dhunnya sajân bânnya', tapè justru sajân dhâddhi atè nèka korang, korang, korang. Mangkana sampèyan mon andi' atè ta' jembhâr, andi' atè ta' senneng, bânnè kodhu dhunnyana sè ètambâi, sokkorra tambâi kalabân nè'mat sè èparèngè Allah. Maka mon ngako kalabân nè'mat sè la èparèngè Allah, ghulâ bân sampèyan bhâkal aromasa jhâ' ka'dinto paparèng sè lowar biyasa dhâri Ghustè. Paparèng lowar biyasa dhâri Ghustè. Mangkana, ghulâ bân sampèyan pèkkèr, lambâ' lahir ta' bâ-ngèbâ. Torè lambâ' ghulâ bân sampèyan lahir ngèbâ apa, Ka'? Pola bâdâ sè rembi' ngèbâ sepèda èngkal dinna' dâ. Kalowar lèbât dimma kèng ngajhâ? Èngghi napa èngghi? Lambâ' kalowar abhângkang, mangkèn andi' koca', andi' kalambhi, andi' HP, andi' sepèda motor, mangkèn andi' roma, mangkèn andi' tana. Nèka paparèng. Kèng mon sampèyan mèkkèr dhunnya sè ghi' ta' èkaollè, dhunnya sè la bâdâ nèka ta' èghâressa, bân ta' èkanyaman, ta' dhâddhi lan-jhâlân bhunga, mala sèyang arè sèyang malem ta' ngèdhâ tèdung mèkkèr dhunnya sè ghi' ta' èkaandi', padahal sè bâdâ ta' èghâressa. Orèng mon mèkkèr sè bâdâ aromasa paparèng dhâri Allah, sè ghi' ta' èkaollè tèngghâl, nang-tennang. Ghulâ bân lambâ' sampèyan ta' toman mènta tana, ta' toman adu'a mènta tana, mangkèn andi' tana salokè'an ngèdhâng. Ta' toman mènta roma, mangkèn èberri'i roma. Lambâ' lahir kadhibi', mangkèn andi' lakè. Lambâ' lahir kadhibi', mangkèn andi' binè. Nèka kan èparèngè lun-bululun bi' Allah, èngghi napa èngghi? Nèka sokkor, alhamdulillah, engko' satèya andi' roma, alhamdulillah andi' sepèda motor, alhamdulillah andi' HP, lambâ' tadâ' andi'. Nèka mon èsokkorè, atè nèka bhâkal senneng. Kèng mon nè'mat sè bâdâ bi' sampèyan ta' èsokkorè, sè ghi' ta' èkollè sè èkapèkkèr, makè la soghi nga' napa, ta' kèra toman bhunga, ta' kèra toman senneng, apa-napa, parasaan toma' nèka bhâkal maancor parasaan senneng bân bhungana kaulâ panjhennengngan. Jelas? Kalau waktunya nikmat itu diambil oleh Allah, bi' Allah èberri'in dhunnya sampèyan, pas dhunnya bâjâna èpabâli polè, èkala' bi' Allah, ghâmpang mon terro ta' sakè'a atè. Dâ' remma carana, mon sampèyan kaèlangan dhunnya, jhâ' pèkkèr dhunnya sè èlang, pèkkèr dhunnya sè ta' èlang. Mon mèkkèr sè èlang sampèyan sakè'a, pèkkèr sè ta' èlang, pèkkèr karèna. Sampèyan nyabâ' dhumpit, èyessa' èbâ' è dinna' rèya. Acalana'an èsabâ' sa' budi dhumpiddhâ. Entar ka toko akhèrra. Buk, roko' du bungkos. Kapan èbâjârâghina pas tadâ' dhumpiddhâ. Alhamdulillah. Apa, Ka'? Dhumpit èlang, Lè'. Bâ ma' alhamdulillah. Ta' iyâ, Lè', bi' engko' sabâ' è bengkong. Alhamdulillah, dhumpit ta' èlang, bengkongnga cekka'. Lah, nèka bhâkal bhunga sampèyan. Dhâddhi, mon kaèlangan, jhâ' pèkkèr sè èlang, pèkkèr sè ta' èlang nèka lho nè'mat sè ghi' bâdâ nè, maka sampèyan bhâkal bhunga. Kèng mon sampèyan mèkkèr sè èlang, sampèyan ta' kèra ngèdhâ tèdung. Nèka dhumpit kan padâ èparèngè bâri' bi' Allah, jhâ' rembi' lambâ' ta' ngèbâ dhumpit. Pan bâjâna dhumpit èkala' polè, bâjâna dhumpit nèka èlang, arama kodhu kèr-pèkkèran. Tèngghâl sè èlang ta' osa pèkkèr, karèna sokkorè, karèna, karèna, insyaallah bhunga. Ngghi? Bâdâ sèttong orèng lakè', andi' pèssè, andi' pèssè, akhèrra terro aghâbâyâ kejutan. Terro aghâbâyâ kejutan, mellè sepèda motor, ta' sa'-kasa' ka binèna. Tojjhuwânna sepèda motor èghibâ ka roma, ma'lè dhâddhi surprise, dhâddhi kejutan ka sè binè', dhâddhi ta' sa'-kasa' jhâ' mellè sepèda, akhèrra mellè sepèda motor èghibâ ka bengkona. Dâpa' ka dâlem romana, "Ngeng, ngeng, ngeng, Lè', dimma kakè, Lè'?" Ta' èkèdhing jhâ' sè binè' ara-kora è dâpor, "Ngeng, ngeng, ngeng, kemma kakè, Lè'?" Dâ' enna' dhuli kalowar, pagghun ta' kalowar sè binè'. Polana sè binè' ta' kalowar, sè lakè' nèka toron dâri sepèda, sepèdana pagghun ta' èpatè'è messinna. Akhèrra entar ka lem dâpor, "Mayu, Lè', mayu, Ka'. Bâdâ apa, Ka'? Mayu noro' engko', mayu, mayu, ko' andi' kejutan ka kakè." "Apa, Ka'?" "Mayu la noro' ètegghu' tanangnga ghi' bâdâ, pa' kadhâng romana arèya rè. Èlang. Sepèda motorra tadâ'. Apa, Ka'?" "Èlang, Lè'. È dinna' ghi' buru." "Apa jâ, Ka'?" Sè lakè' pas sujud syukur, dâbârâ' pas sujud syukur. "Alhamdulillah, alhamdulillah." Jân bingung sè binè'. "Bâdâ apa rè, Ka'? Orèng è dâpor èghibâ kalowar, koca' ngarèya, ètanya'aghi apa èlang, ro-moro sujud syukur apa?" "Ko' ghellâ' andi' pèssè, Lè', ollè rejhekkè." "Ah, terros?" "Bi' ko' ghâbây sapèda, ta' sa'-kasa' ka kakè, ghâbây surprise, ghâbây kejutan, ca'na ko'." "Ah, terros?" "Yâ, kakè yolok ta' lem kalowar, engko' ngonè'è kakè ka dâlem." "Hah, terros?" "Yâ, adâ' jâ sapèdana èlang. Èghibâ orèng." "Lah, kakè ma' sujud syukur." "Apa? Jâ' rèngan èlang sapèdana ma' bhunga kakè." "Engko' kala' sujud syukur, Lè'. Engko' jâ mèkkèr, ontong engko' jâ toron dâri sapèda entar ka kakè. Coba bayangkan, mon engko' dâri sapèda ta' toron, pas sapèdana èlang, kan engko' èlang kèya, Lè', èko." Paham sampèyan, ghi? Artèna napa? Mon kaèlangan, jhâ' pèkkèr sè èlang, pèkkèr karèna sè ghi' bâdâ, jâ. Ta' kèra bânnya'an sè èlang, bânnya'an karèna bi' Allah sè èparèngaghi. Sè ngoca' rè padâ karo pèlak ngoca', Bu. Mon kaèlangan padâ nangès. Coma ca'èpon ulama, "Ma la yudraku kullu la yutraku kullu." Pola ta' bisa èkalako kabbhi, yâ jhâ' dina'aghi kabbhi, sella ngalako ta' bisa, yâ padâ pa' dâ' kemmè' pola bâdâ sè atèna leggâ'ân dâri sè ngoca' rè. Pas bisa èamallaghi dhâddhi èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Mandhâr bi' Allah, sadhâjâ sè hadir, èpadhâddhiyâ orèng bânnè coma lebur ka dhunnya, tapè kaulâ bân ajunan sadar jhâ' bhâkal bâdâ akhèrat. Amin. Maka mon la akhèrat nèka èyakini, imanna kaulâ bân sampèyan santa' nèka bhâkal dhâddhi errim. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ta' jor-joran, kaulâ bân sampèyan bânnè was-mowassaghi neng dhunnya saos, bhâkal bâdâ sè nyama sowarghâ, bâdâ sè nyama neraka. Mangkana mon lambâ' bâdâ lagu sanèka, "Sungai madu dan susu, tilam sutra berbulu itu." Aghellâ' polana berbulu rèya. Surga tempat manusia yang bertakwa, yang bertakwa. Èko. Tetapi sebaliknya, insan yang penuh dosa akan dicangrep di neraka. Api yang membara membakar bengkongnya. Èko. Kan èngghi kan nèka lagu lambâ', Bu'. Jhâ' lambâ' nèka makè lagu nèka bâdâ artèna, ta' èngghi, Bu'? Lagu kènèngan kangen nèka bâdâ artèna. Jhâ' makè lagu cinta mon lambâ' ghulâ ghi' kènè' nèka lo' marèngès, Ka'. Jhâ' karo dâ' iyâ. Berulang-ulang kali telah kukatakan. Ta' èngghi, ta' mangkèn, bâ, lagu bâdâ. Atè arassa caltong, enga' bâkto apolong, ta' bisa ngakan tèdung, enga' ka dhika sèttong, dhika enga' jhârângkong. Ngakopa' panè lagu kakè, Bu'. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yang terrossaghi ngèdhâ rèna. Lebur enga' sing numpak becak kok rèna. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Jadi kata Rasul, "Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah." È akhir zaman, manossa lebur senneng ka odi'ân dhunnya, loppa jhâ' bâdâ akhèrat. Torè ghulâ atanya'a, dâpa' ta' dâpa'? Mandhâr bi' Allah sè hadir èpasalametta. Bânnè ta' ollè lebur ka dhunnya, Ka'. Tapè mon ghulâ bân nèka manusiawi, lebur ka dhunnya termasuk sè neggu' mik nèka lebur. Tapè loppa ka akhèrat nèka bahaya. Paham? Lebur ka dhunnya nèka bahaya, tapè lebbi bahaya polè loppa jhâ' bâdâ, èsoro jhâ' lebur ka dhunnya, jhâ' ghulâ bân sampèyan bâdâ è dhunnya. Èsoro jhâ' lebur ka dhunnya, jhâ' ghulâ bân sampèyan sè ka akhèratta lèbât dhunnya. Alako, pasoghi, mon soghi bisa hajji sampèyan. Kèng marghâna lako jhâ' sampè' bhâjângnga èlang. Marghâ lako jhâ' sampè' ta' sempat ngajhi. Marghâ alako jhâ' sampè' ta' sempat adzikir dâ' Ghustè. Serrèng ghulâ aberri' conto è man-ka'emman. Polana ghulâ ngabâlâ kodhu enga' matè, kodhu enga' ka akhèrat. Pas sampèyan ambu sè ngala' derrep. Pas ambu sè ka pasar. Bân arè pas karo neng langghâr. Molaè kol 6 sampè' dhuhur moter tasbih ta' ambu sakalè. Enjâ' mattowana lèbât è bâbâ pas ngoca', "Poter tasbihna, Cong. Pan lapar dhâggi' kella tasbihna èko." Mon ta' toras sengar-sengar tasbih rè'-narè' yâ. Alako. Sè partama, lakona niyattaghi ghâbây sarat ibadah, makè alako, insyaallah bâdâ nilai ghânjhârân. Èngghi. Karna ghulâ bân sampèyan nèka sè èdhântè' bânnè napa. Sè èdhântè' ghulâ bân sampèyan ngarè' rebbhâ onto' sapè. Aslina adhântè' matè, kèng èdhântè' sambi ngarè'. Èngghi, ghulâ bân sampèyan ka pasar, aslina adhântè' matè, kèng èdhântè' sambi ka, sampèyan mangkèn hadir kanto nè, adhântè' marèna pangajiyân. Enten, adhântè' matè, kèng èdhântè' sambi ngajhi. Sèra sè bâdâ ajamin pangajiyân sampè' marè ghulâ bân sampèyan ghi' odi'? Tadâ'. "Kam min shahihin mata bi ghairi illah, wa kam min alilin 'asha hinan minad dahr." Bânnya' rèng bârâs matè tadâ' marghâna, bânnya' rèng sakè' ètè'-dhântè' ta' lemma. Dinah jhâ' patè'è, Bu. Ghu'-lagghu' matè dhibi' jâ. Ta' bisa matè rè, Ka'. Nèka sè hadir nèka matè kabbhi, kèng bâktona tadâ' tokang, èngghi napa èngghi? Bâktona rahasia dâri Allah, adâ' orèng tao. Me' èrahasia'aghi, ma'lè ghulâ bân sampèyan ta' sossa. Mon pas ètemmo bâktona jhâ' korang 2 arè, abbhu. Èpako sè nangès. Èkabâlâ korang sabulân, abbhu dâ' remma. Èkabâlâ korang 2 bulân, ghulâ dhuli abinè polè. Èrahasia'aghi mon mas'ala matèna, matè kabbhi. Sèra sè matè kaadâ', nèka sè ta' onèng. Dâri sè hadir, sèra sè bhâkal sèdhâ kaadâ'. Ta' èpangghi karna bânnè okoran towa, bânnè okoran sakè'. Napa sampèyan sè hadir, sèdhâ kaadâ', ghulâ matè sè budiyân? Ya, otabâ sabhâligghâ, otabâ sabhâligghâ, ghulâ sè matè sè budiyân. Dâ' remma sè cocok, engko' matè dâ'-adâ', dâ' iyâ, Bu. Entar dâ'-adâ' lè kalè patè'na dâ' enna' rè. Arè mè' ta' la cekkelli bunda jâ embong ghellâ' ro. Teppa' karè ngapa rèng dinna' rè. Mandhâr padâ'â lanjhâng omor sè barokah. San-mèsan cècèr dâri rombongan ri'-bâri'eng sampèyan. San-mèsan ta' noro' rombongan corona, mandhâr ghi' abidhâ. Mandhâr bi' Allah lanjhângnga omor. Mon parlo sampèyan mandhâr ta' tè-matèya. Amin. Apa èkalakowa kakè, Bu? Ta' tè-matèya, amin. Abâca cem-macem ta' matè, Ka'. Ghulâ andi' tatangghâ omor 140. Nèka bâdâ Kè Ali Wafa nèka rèng compo' nèka, arajâ compo', semma' bân ghulâ nèka. Tatangghâna nèka, è dâjâna nèka. Bâdâ orèng andi' omor 140. Nèka mon bâdâ mayyit èpèkol, nèka ngoca' terro matèya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Song-osong orèng matè, sè ngosong pangastètè. Song-osong orèng matè, èbuntu' labun sè potè. Kennal ka lagu nè, mè' cengngeng sampèyan. Nèka mbah nèka mon tèla' bâdâ orèng pas matè èpèkol ngoca'. Bânnè polana nèka manjheng kè polana sè pidato nè'-kènè', Bu. Sè pidato nèka rènjhâng pagghun nèka tèla', tè, Bu. Aman cè' karo orèng ngetthok sè kènè'. Embah nè omor 140, nèka mon nemmo orèng matè ngoca', "Adhu, bilang ko' sè èghibâ." Sapa kotak bun bârâ'? Nè'-kènè' aghellâ' dâ' iyâ rèya. Kakè ma' terro matèya, Pa'? Arapa, Pa'? Cong, rèng matè jâ nyaman, Cong. Ta' ghin ngakan. Ta' ghin. Bi' ghulâ, bi' ghulâ kèr-pèkkèr mè' ta' terro matèya nèka. Jâ' rèngan omor 140. Nègguwâ TV mata rabung. Tanggi. Ngakan ko' sapè ta' èdhi'. Ngol-ngol dâ' ghighina. Bâ'na omor 90 kan tadâ' ghighina, ghi. Makè bâdâ lagu, "Pasang gigi palsu, kembali muda lagi." Iyâ, ngodâ polè, kèng ta' nèng pangèkè' bâjit, yâ. Ayo, pangèkè' tettel, sala tettel ta' èkollè, ghighina ghin konè'è. Kan èngghi. Kèr-pèkkèr mè' ta' terro matèya nèka. Mata rabung nèngghu TV la ta' ngatèla. Ngakan ko' sapè, èpamaso' ko' sapèna èpakalowar paghun bungkol. Karo kèng sep-seppan apa nètto. Ta' èngghi, ngalèlèng ka tatangghâ èdina'aghi bi' na'-kana'. Yâ, jhâ' towa bi'-dhibi'ân. Dina'aghi maèn sekkang. Entara ka babinè' setrumma tadâ'. Bâ mon la towa kan tadâ' setrumma, Bu. Kang mon embareng ngoca', "Yâ, deh. Kami tadâ' setrumma ka kakè." Sè binè' nyambit, "Gar jalanggaran." Napa, kaè? Apa olar, Bu? Dhuli patè'è tako' maso', Bu. Bân jhâ' tako' maso' ka lobângnga. Bâ lobângnga olarra maksoddhâ. Hah? Olar. Apa? Kaddhâl. Kaddhâl. Oh, mon karo kaddhâl, enjâ' lo' apa-apa, Bu. Kèng mon olar bahaya, Bu. Mon karo olar kabâr sabâ, ta' apa-apa. Tako' olar kabâr sarong tar kala' dhiyâ. Pon, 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 ghi. Wis, jhâ' karo marghâna kaddhâl engko' èdina'aghi. Pas èporop kaddhâl bi' rèng dinna' rè. Wis, adhep dânna' polè. Allahumma sholli ala Muhammad. Biar soalnya sakejjhâ' aghi' ghulâ ngallè nèka lè telpon tok nèka. Engko' orèng. Cè' padâna bhentang binè kakè, Bu. Kapan para' toronna korang. Allahumma sholli ala Muhammad. Kèr-pèkkèr ca'na ghulâ mè' ta' terro matè, yâ, Ka'. Nèngghu TV rabu. Adhâ'âr la ta' èdhi', tèdung ngoronyo, entara ka babinè' setrumma tadâ', Bu. Kan tadâ' setrumma mon la towa, ro. Jhâng balakè' dhung è langghâr, babinè' dhung è dâpor biyasana. Èngghi napa èngghi? Abi' kompoy tanya'aghi, "Kakè mon tèdung mè' apettal, Bâ?" "Adhu, mon la towa dâ' bâdhina, Cong." "Mè' ta' la apolong, Bâ?" "Dâ' remma ana' makè apolong aè." "Yâ la apolong, Bâ, dâggi' mon la apolong ghu ta' la amadâ' remma dhibi'." Babinè' nyambit, "Ta' bisa, Cong. Orèng jâ mon la towa kerso'." "Kerso' dâ' remma, Bâ?" "Iyâ, ker-ker jâ ta' maso'." Jhâ' ghellâ'. Pon, dhâddhi kaulâ bân sampèyan bânnè ta' ollè senneng ka dhunnya, tapè loppa ka akhèrat nèka bahaya. Aslina lebur ka dhunnya nèka bahaya. Cuman, kaulâ bân sampèyan untuk nyèmpang dhâri nèka malarat. Sèttong bhuntenna kaulâ bân sampèyan kodhu andi' rèm. Artèna, semoga kaulâ bân ajunan bi' Allah èpasalamet sehingga marghâ dhunnya, marghâ kaodi'ân sè sakejjhâ' ta' èporop kalabân kaodi'ân sè langgeng è ajunannaèpon Allah, mandhâr padâ'â salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Yuhibbunad dunya wa yansawnal akhirah. Yuhibbunal mala wa yansawnal hisab. Lebur ka arta, lebur ka pèssè, kèng loppa jhâ' bhâkal èbitong è ajunannaèpon Ghustè. Akhèrra la ta' èbhidhâ'aghi antara halal kalabân haram. Bânnè kalèro, soghi, pasoghi, karna mon tadâ' rèng soghi, masjid abit sè marèya. Èngghi napa èngghi? Pasoghi, karna mon ta' andi' pèssè ta' bisa hajji ka Mekkah. Pasoghi, mon ta' soghi ta' bisa sodako. Kèng ghârâ-ghârâ lebur dâ' ka pèssè jhâ' sampè' halal haram pas èpasèttong. Lambâ' orèng seppo-seppo lambâ' nèka kèng ngèdhing bhertah jhâ' ebbâng pèssè riba, nèka mon entar ka Mekkasân kottha, entar ka Sumenep kottha, ojhân ta' ngaop è bâbâna ebbâng. Tako' èteppanè cap-cappa aèng dhâri trep-treppana ebbâng, polana ngèdhing bhertah jhâ' ebbâng. Mon mangkèn è Bhângkalan pas ngoca', "Abâ' mon engko' pèssè haram la haram, kor la ta' rebbhâng è tana ngèko." È Bhângkalan, mon Sumenep tadâ', tadâ' bhidhâna ghi' dhâddhi. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Mandhâr bi' Allah èpasalameddhâ. Amin. Allahumma. Pon. Yuhibbunal makhluq wa yansaunal khaliq. Lebur ka makhluk ka Allah, sampè' loppa dâ' ka sè aghâbây makhluk. Abbhu, ngobu mano', sakèng dâri leburrâ ka mano', kol 7 mano' la mandi tello kalè. Kapan pokol 9, haram pas raddhinan mano' bân orèngnga. Bhunten, lebur ka mano' ta' kalèro. Kèng ghârâ-ghârâ mano' jhâ' sampè' tèghâ ta' abhâjâng sobbhu paka mano'. Sobbhu ghi' ta' abhâjâng entar ka mano' engka' adâ'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ollè lebur ka makhluk, tapè Allah kodhu sabâ' è adâ'na sèra'a saos. Makhluk kodhu bâdâ nomer duwâ', kodhu mangka adâ' ajunanèpon Ghustè. Yuhibbunal qusur wa yansaunal qubur. È akhèr zaman ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, manossa lebur ka roma, loppa dâ' ka kobhurân. Lebur ka roma nèka ta' kalèro. Sè kalèro, loppa jhâ' kaulâ bân sampèyan bhâkal abâli dâ' tempat sè anyama kobhurân. Kassa roma kaulâ bân sampèyan, Bu. Roma kaulâ bân sampèyan sè bhâkal èkennengngè kobhurân, Ka'. Roma sè è compo' sè èpabecce' ètto' kassa èrebbhu' bi' na' poto, ènggi. Mangkana, bânnè ta' ollè abângon roma tingkat makè lèma', karna roma nèka ghâbây abhâjâng, ghâbây ibâdâ. Kèng kobhurân nèka roma kaulâ bân sampèyan sè lebbi abit torè bângon. Bânnè ètèhel, bânnè èkèjhing, tapè ca'èpon ulama, ahli maca Al-Qur'an, ahli jâgâ malem, ahli sodako. Nèka sè bhâkal matèra' kobhurra kaulâ bân panjhennengngan. Mangkana sampèyan, Bu, mon kobhurra tello tèra'a, biyasakan kol 3 malem jâgâ. Mon kol 3 malem sampèyan jâgâ, sampèyan tako', sè lakè' bi' sampèyan jâgâi. Otabâ mon sampèyan jâgâ'â kol 3, sengka otabâ ngantok, usahakan sobbhu jâgâ pangadâ'ân. Dhâddhi masjid ghi' tarhim, "Shalatu wassalamu alaik." Ah, nèka jâgâ sampèyan. Ngghi? Karna shalatu wassalamu alaik nèka sobbhu ghi' ta' maso'. Dhâddhi abhâjâng tahajjud ghi' bisa. Ya basyiral huda, ya Rasulullah, Dhâggi' bisa lontar nyagu sobbhu arè. Nèka nyamana sholawat nida, sè ngarang nyamana Asy-Syaikh Mahmud Khalil Khusairi, taon 60 èondhâng dâ' ka Solo, èrekkam è Solo, akhèrra pas rekkamanna èpettè' è Ampel. Dâri Ampel èghibâ ka Bhângkalan èpettè' sabellum adzan. Wa taqaddamta lis-sholati fa shalla kullu man fis sama wa antal imamu. Sholawat nida. Dâpa' ka Topotè Lao', èobâ. Apa? Lik Mu'alik. Nemmo dimma kakè Lik Mu'alik jâ, tè? Rèng bâdâ nyamana dheng-ghândheng èobâ Lik Mu'alik. Allah. Tabi' nèka rèng Madhurâ nèka ngala' ghâmpang ètto. Ghulâ lambâ', ghulâ mon kalambhiyân potè nèka ghulâ kan jhârâng. Ghulâ pidato kalambhiyân potè nèka jhârâng. Bânnè kèng ta' andi' kalambhi potè, bânnya' è compo' koca potè andi', surban potè andi'. Mon Jum'atan èangghuy koca potè, surban potè, kalambhi potè, kapan akaca karè mowana celleng bi'-dhibi'ân. Ghulâ lambâ' nèka jhârâng kalambhiyân potè, mangkèn ta' onèng mè' kateppa'an potè. Biyasana ghulâ kalambhiyân celleng. Bi' orèng ghu nyamaè Kè Kholil Yasin ghulâ. Jhâ' nyamaè Kèyaè Celleng. Jhâ', jhâ'. Adhu, la, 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 ghu. Bâdâ sè ngoca' Kè Kènè'. Bâdâ sè ngoca' Kè Celleng. Padahal aslina ghulâ Kèyaè Ghântheng. Arapa jhâ' ngoca' Kèyaè Ghântheng, deh? Mè' paha kotak kakè. Pola kè ngatellor aja. Jadi bangun. Jadi, mon sampèyan jâgâ kol 3 nèka sengka, usahakan sebelum sobbhu jâgâ. Mon sampèyan cellep, Bu', sampèyan ka dâpor ngella' aèng massa'. Kapan ngalkal karaob. La ta' man-toman sakalè. Insyaallah bârâs sè cellep jâ, Bu'. Mon sampèyan sengka jâgâ malem, sè lakè' jâgâi. Kèng mon nyâgâi lakèna jhâ' pas ghurdhut sarongnga, Bu'. Nyâgâi sè lakè', Pa', jâgâ, Ka', jâgâ, jâgâ. Yâ, jâgâ ongghu. Nèka carana kobhurân matèra' kalabân bhâjâng, sè nomer duwâ' kalabân Al-Qur'an. Mangkèn Qur'an nèka jhârâng èbâca, Ka'. Ta' patè osom mangkèn maca Qur'an, ta' ènggi? Bu', terro ahli ngajhi Qur'an. Bi' dhân kaulâ serrèng èkabâlâ è man-ka'dimman, bi' kaulâ mangkèn èkabâlâ'â mandhâr bisa'a ngamallaghi, ngghi. Sampèyan dâpa' dâ' compo' dhâggi' otabâ dhâggu', Qur'an nèka èsabâ' jhâ' sabâ' è attas, ngghi. Dhâddhi è compo' Qur'an jhâ' sabâ', mon sabâ' è attas ta' èkatèla'. Mangkana ta' kèra èbâca, carana dâ' remma. È ka'emma sajâdâ bân ruku' bi' sampèyan èghulung, è ka'emma sajâdâ èampar, è bun-bârâ'na sajâdâ nèka bherri'in katthok. Onèng katthok sampèyan? Otabâ mon ta' andi' katthok, kardhussa sarimi, ngghi? Sarimi kosong. Mon sè kosong ta' nemmo, makè bâdâ essèna ta' pa-apa. Nyaman bân marè bhâjâng ghu'-ghângghu' rèya. Insyaallah 3 bulân bâlempo kakè. San-mèsan sakalè ta' bettah ko' pangajiân dinna' rèya. Yâ, cermet ghâllu. Dhâddhi Qur'anna jhâ' sabâ' è attas, mon sabâ' è attas ta' èkatè. Kamma sajâdâ bân ruku' sampèyan èghulung, è kamma sajâdâ kamma biyasana abhâjâng, sampèyan bherri'i katthok, otabâ bherri'in dhâmpar, otabâ bherri'in kardus. Qur'anna sabâ' è attas kardus nèka sampèyan. Bâ' bun-bârâ'ân. Dhâddhi sampèyan bân abhâjâng pastè ngatèla' ka Qur'an nèka. Kèng patèngghi katthok ka bâbâ ghi. Dhâddhi bân abhâjâng ngatèla'. Bân marè abhâjâng, Bu', sènga' jhâ' jâgâ mon ta' dâgâ ngala' Qur'an. Bân marè abhâjâng, jhâ' jâgâ sampèyan, Ka', mon ta' dâgâ Qur'anna, pala sampèyan sengka, tèghâl jhâ' nya'-bânnya', Ka'. Ngajhi ghân saayat bân marè abhâjâng ta' napa. Sè pentèng bân marè abhâjâng ngajhi saayat, saayat. Saarè samalem sampèyan ampon ngajhi lèma' ayat, sabulân sampèyan ngajhi 150. Ta' èghâressa nèng ngècèr. "Khairul a'mal adwamuha wa in qallat." Amal bhâghus nèka bisa èkalako tho' makè la ghân dhiddhi', sè pentèng istiqomah. Marè dhuhur, sampèyan jhâ' jâgâ, Bu'. Pala sampèyan sengka ngajhi ghân dhiddhi' bhâi kala' Qur'anna. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Thaha. Shadaqallahul adzim. Ongghuwân rè, Bu'. Ajiyâ paè lo' ghellâ' mon èbâlâi. Mon teppa' karè ngapa dinna' rè? Ongghuwân, ènggi. Iyâ, pala sampèyan dâlem kabâdâ'ân sè molèghâ tambâi ta' napa. Pala kèng jhâ' aghârâ, saayat ta' napa. Ènggi. Bân marè abhâjâng saayat. Siap nyarè kardus sarimi marèna. La salongkar toko jhu kabbhi, Bu', dhâggi'. Ongghuwân, paham, Ka', ghi? Marè asar bukka'. Bismillahirrahmanirrahim. Ma anzalna 'alaikal Qur'ana litasyqa. Shadaqallahul adzim. Marè maghrib, bukka' polè. Bismillahirrahmanirrahim. Illa tadzkiratan liman yakhsya. Insyaallah kompoyya tello' hatam tohâna jâ. Kèng nèka lebbi bhâghus ètèmbhâng ta' ngajhi sama sakalè. Ghulâ bân sampèyan mangkèn andi' ana' empa', hatam sorat apa? Andi' kompoy tello', mangkèn hatam napa? Ta' hatam, jhâ' lo' toman ngajhi. Ghân mangkèn torè molaè, Ka'. Torè jhâ' karo roma sè èpaperrèna, jhâ' karo roma sè èkennengngè sakejjhâ' kassa' ècèt, jhâ' karo roma sè èkennengngè sakejjhâ' èpabeccè' malolo tako' ta' perrèna. Torè kobhurân paperrèna kalabân bâcaan long-molong ghân dhiddhi', mè' pola nèka dhâddhi lan-jhâlân salamet ghulâ bân sampèyan. Siap ngajhi bân marèna abhâjâng, Bu'. Ghân lagghu' siap sampèyan Qur'an sabâ' è tèng pabhâjângan. Siap ngajhi. Awas, sampèyan marè ajhânjhi siap, lagghu' sampè' ta' ngajhi, akhèrat bi' ghulâ tanya'aghina sampèyan. Ongghuwân, siap ngajhi, ghi? Long-molong ghân dhiddhi', Bu', ghân dhiddhi'. Ka', ghi, siap ngajhi, Ka', ghi? Tèghâl saayat, saayat ta' napa sè pentèng ngajhi, Ka'. Mè' pola nèka sè dhâddhi lan-jhâlân ghulâ bân sampèyan salamet. Long-molong, Bu', patè ta' ètemmo. Napa ghulâ bân sampèyan ghi' odi' kadhu malem? Kèng mon sampèyan mangkèn niyat poko' engko' sampè' matè ko' ngajhiyâ. Sampèyan marè sanèka ghi' ta' sempat ngajhi pas matè, maka ètolès sampèyan alo-polo hataman Qur'an ampon ètolès. Karna Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Niyatul mu'min khairum min amalihi." Sampèyan niyat marè dhuhur dhâggi' asar ngajhiyâ polè, sabâ' marè asar ko' dhâggi' maghrib ngajhiyâ polè. Sampèyan ta' sempat dâpa' ka maghrib pas matè, maka pagghun ètolès bân marè abhâjâng sampèyan ngajhi. Karna sampèyan jhâ' ta' matèya pagghun ta' bu-ambu ngajhi. Nèka hebat orèng Islam. Niyat mantep, ta' sempat ngalako, ampon ètolès sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Matoro' anèka ghulâ siap ngajhi bân marè abhâjâng. Tèngghâl pola sampèyan ta' kowat untuk ngajhi abit aghâr, saayat saos. Jhâ' kaloppaè bân marè abhâjâng, ayat kursi sakalèyan ngajhi Qur'an. Ka' ghi, orèng sè maca ayat kursi sakalèyan bân marè abhâjâng, maka antara orèng nèka bân sowarghâ coma èpèsa kalabân matè. Mon pas matè, maka ta' burung polè bhâkal maso' sowarghâ, Bu'. Amin, Allahumma. Siap, ka' ghi? Pokok bân marè abhâjâng sampèyan ayat kursi jhâ' kaloppaè. Pola sampèyan aghâr sambi jâgâ sambi baca ayat kursi. Sabellun jâgâ maca Qur'an, tekka'a saayat. Kapolong Qur'an rè, Bu', bâ' è adâ'âng bâ' è bâbâna. Jhâ' sabâ' pajhâu, ta' peddhâng ta' èkatèla'. Mon la bâdâ è adâ'âng pastè èajhi, pastè èbâca, pastè enga'. Ghân dhâggi' sarè Qur'an ro, bâdâ è dimma Qur'an ro, kaloppaè la'na. Mandhâr bi' Allah padhâddhi orèng sè bisa ngajhi Qur'an, Ka'. Mangkèn molaè èlang Qur'an, Ka'. Kèr-pèkkèr cè' ngennessa mangkèn Qur'an, mangkèn ta' patè osom, nèka mangkèn sè osom. Padahal nèka èssèna bânnè karo Qur'an, bânnè, ya hadis bâdâ, Qur'an bâdâ, kotang èbâ' kèya dinana. Ca' ghellâ'. Mandhâr bi' Allah èpasalametta, Allahumma. Sè terakhir, ca'èpon Kanjeng Nabi, "Yuhibbunal ma'siyah wa yansaunat taubah." Lebur lako dhusa, kèng sengka atobhât. Mandhâr ghulâ bân sampèyan èpasalametta dhâri sè lèma', Allahumma. Bapak Ibu hadirin, terro sè malanjhângnga, Ka', tapè bâkto terbatas. Dhiddhi' èdhâng, tèngghâl makè dâ'-pandâ', sè pentèng maso', insyaallah èghâressa, ghi, Bu. Arapa mè' aghellâ' tok, maksotta makè dâ'-pandâ' sè èpadâpa' kor maso' ka pèkkèranna sampèyan, insyaallah èghâressa manfaatta, Bu. Iyâ, dâ' iyâ. Dhâddhi makè dâ'-pandâ' kor maso' èghâressa. Ta' langkong, Kèyaè, sadhâjâ. Ta' langkong, bhânten ghulâ nyo'on èdhi langsung, karna dhân ghulâ ghi' samalem nèka ongghâ tello kalè ghulâ, Bu. Marè maghrib ongghâ è kanto, marè na' Isya dhâggi' ongghâ neng bârâ'na nèka. Tello kalè na' è compo' ghi' ongghâ sè kennengnga. Nyo'on sapora, manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', kabhendherran asli fadl dhâri Allah. Manabi bâdâ sala, asli onggor dhâri kaèndhângan bân kabhutowan bhâdhân kaulâ dhibi'. Nah, pokon Bhunten, Kè Abdurrahman sampèyan. Pokon pas tutup, Bu'. Asllina compo' lo' toman nutupan tokang bukka' ngetthok ghulâ. Pangajiân, Bu'. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق. ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين، وعافية في الجسد، وزيادة في العلم، وبركة في الرزق، وتوبة قبل الموت، ومغفرة بعد الموت، ورحمة عند الموت. اللهم هون علينا في سكرات الموت، والنجاة من النار، والعفو عند الحساب. اللهم اختمنا بحسن الخاتمة، ولا تختمنا بسوء الخاتمة، واجعل آخر كلامنا عند موتنا من قول لا إله إلا الله. اللهم اجعلنا من أهل القرآن، يا الله. اللهم اجعلنا من أهل الاستقامة، واجعلنا من أهل العلم والخير، ولا تجعلنا وجميع الحاضرين من أهل الشر وأهل الضير. اللهم إنا قد حضرنا قراءة مولد نبيك الكريم، فأفض علينا ببركاته لباس العز والتكريم. اللهم أدخلنا الجنة مع النبي صلى الله عليه وسلم، فإنه أول من يدخلها برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.